Чӑваш Енри больницӑсемпе поликлиникӑсем ҫӗнӗ ҫулхи каникул вӑхӑтӗнче мӗнле ӗҫлӗҫ, тухтӑрсене киле чӗнсе илме пулать-и? Кун ҫинчен Чӑваш Ен Сывлӑх сыхлав министерстви пӗлтерет. Больницӑсем кану кунӗсенче раштавӑн 30-мӗшӗнчен пуҫласа кӑрлачӑн 8-мӗшӗччен ҫапларах йӗркепе ӗҫлеҫҫӗ. Раштавӑн 30-мӗшӗнче тата кӑрлачӑн 2-мӗшӗнчен пуҫласа 6-мӗшӗччен сыватмӑшсем шӑматкунхи расписанипе ӗҫлӗҫ. Ҫак кунсенче тухтӑрсене киле 13 сехетчен чӗнсе илме май пулӗ. Сиплев ҫурчӗсем раштавӑн 31-мӗшӗнче, кӑрлачӑн 1, 7 тата 8-мӗшӗнче ӗҫлемеҫҫӗ. Уяв тапхӑрӗнче кунӗн-ҫӗрӗнех васкавлӑ пулӑшу сыватмӑшӗнче, республикӑри ачасен клиника больницинче тата тӗп хулари пӗрремӗш клиника сыватмӑшӗнче пулӑшу илме май пулӗ. Пӗчӗк ачасене сӗт апачӗ валеҫекен вырӑнсем кӑрлачӑн 1, 4 тата 7-мӗшӗсенче ҫеҫ ӗҫлемеҫҫӗ. Ытти кунсенче яланхилле йӗркепе йышӑнаҫҫӗ. Унпа пӗрлех Чӑваш Ен Сывлӑх сыхлав министерстви кашни кунах тӳрӗ линисем ӗҫленине пӗлтерет. Калӑпӑр, 26 14 14 номерпе тӳлевсӗр медицина пулӑшӑвӗ ҫинчен ыйтса пӗлме пулать.